Есть пробитие. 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 Не пробил. Танк уничтожен. Гусеница сбита, движение невозможно. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен.